Yawg Ntsuab Toog tua phim nyuj vais. Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom mloog sawv daws huv tib si. Zoo siab hnub no peb ho muaj lub sij hawm los yog lub caij lub nyoog rov qab tau los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no lawm thiab. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg los yog ib qho kev tshwm sim coj los tham tsis kev lom zem rau ib tsoom mloog sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Mas zaj dab neeg no nws kuj muaj lub npe hais tias Yawg Ntsuab Toog tua phim nyuj vais. Yog li ntawd caw peb ib tsoom mloog sawv daws ho soj qab los mloog seb nyob rau zaj dab neeg no nws ho yuav tshwm sim thiab yuav txaus ntshai mus zoo li cas. Nyob rau yav ntuj qub qab txheej thaum ub hauv lub teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas, nyob hauv ib lub zos ces txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Ntsuab Toog no. Ho nyob rau lub zos ces hu ua lub zos Zos Laus no. Yog li ntawd tus yawg uas yawg Ntsuab Toog no nws kuj yog ib tug neeg uas cim xeeb zoo zoo kawg nkaus li. Nws ua dab tsi los nws yeej tsis muaj qhov hais tias yuav hnov qab yuav tsis nco qab. Hais txog txoj kev mus tsham zoov tsham tsuag los yog yos hav zoov hav tsuag ces txawm hais tias nws mus rau lub hav zoov hav tsuag los yog lub kwj ha zoo li cas, txawm yuav faib yuav ntxhov thiab yuav zoo li cas los yog hais tias nws mus txog lawm ces nws yeej nrhiav tau kev rov qab los tsev xwb. Thiab tsis tas li ntawd, hais txog li ntawm nws txoj kev mus yos hav zoov los ua li hais nws kuj yog ib tug maum phav uas keej keej kawg nkaus li thiab. Nws mus lawm ces yeej tau nqaij tau tsiaj xwb, thiab txhua txhua tus neeg uas nrog nws mus yos hav zoov, yog hais tias nws coj tsawg leej mus lawm ces nws yeej yuav tsum coj kom tau cov neeg ntawd rov qab los kom txog vaj txog tsev xwb. Vim rau qhov hais tias tus yawg Ntsuab Toog no nws yog ib tug neeg uas xyuam xim thiab yog ib tug neeg uas cim xeeb zoo zoo kawg nkaus li. Yog li no, lawv nyob nyob rau hauv lub zos Laus no, muaj ib hnub ces yawg Ntsuab Toog no txawm muaj li ntawm tsib rau tug. Nyob nyob los muaj ib hnub ces nyob rau hnub ntawd yawg Ntsuab Toog no nws txawm muaj tsib tug me tub kwv tij. Mas nyob ntawm tsib tug me nyuam no no mas nyob rau ntawm peb tug ces yeej muaj poj niam me nyuam tag li lawm. Ho los mus rau ob tug ces thiaj li tseem yog tub hluas ncawm ncua xwb. Nyob rau hnub no ces nyob rau ntawm yawg Ntsuab Toog cov me nyuam kwv tij no ces txawm tuaj hais rau yawg Ntsuab Toog hais tias, Ob hlob, nyob rau ob peb hnub no es nqhis nqaij nruab nrag li lawm. Koj yog tus pom qab hau kev, koj yog ib tug uas ib txwm coj coj sawv daws mus tua nas tua noog, thiab yog hais tias koj ho xyeej thiab koj ho khoom thiab no ces koj ho coj peb coj mus tua cov nyuag nas cov nyuag noog thiab tua nas ncuav. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas ua li hais yeej muaj nas ncuav thiab ua li lawv hais nas ncuav nas txheeb mus rau nas hooj twm tej no mas coob coob kawg nkaus li. Vim rau qhov hais tias nyob rau tej ntug zej ntug zos ntawd ces neeg pheej muab tua tua thiab ces ua li hais tsis tshua muaj tsiaj lawm. Yog li ntawd nyob rau hnub ntawd ces cov niag tub ntawd txawm tuaj hais li ntawd rau yawg Ntsuab Toog. Yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm hais rau yawg cov tub ntawd hais tias, Ob, cov me nyuam lauj, zoo nkaus li ob hnub no kuv tsis xyeej kiag li thiab es nej txhob xav li cas, cia lwm lub caij lwm lub nyoog tso peb mam li mus. Tab sis cov me nyuam ntawd txawm hais rau yawg Ntsuab Toog hais tias, Peb xav xav mus tua nas heev li es thov koj coj peb mus pla li ib hmo ntawd peb mam li los. Yog li ntawd yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm hais rau lawv hais tias, Ua li mas yog tias nej xav mus npaum li nej lawm no los mus los mus, yog li peb mus pw ib hmo xwb peb rov qab los na. Thaum nws hais li ntawd tas ces cov tub ntawd thiaj li txawm hais tias, Ua li ntawd mas mus ib hmo xwb los mus. Yog li thaum lawv sib tham tag li ntawd lawv thiaj li txawm nyias mus rau nyias vaj nyias tsev mus npaj khoom npaj phom npaj ub npaj no, npaj kom tau tag nrho ib puas tsav yam cia nyob rau hmo no ces tag kis pom kev kaj ntug txoog xwb ces sawv daws yuav mus mas thiaj li yuav mus txog rau pem qhov chaw yos hav zoov ntawd ntxov. rau qhov hais tias mus ntawm lub zos laus ntawd mus rau qhov pub pem thaj uas muaj muaj cov nas ntawd no mas yeej mus thaj tsam li tsib rau xuab moos ntawd thiaj li yuav mus txog. Yog li nyob rau hmo no lub sij hawm thaum yawg Ntsuab Toog los pw, ces nws txawm cia li ntaus ib tug kub hnyiab hais tias yawg Ntsuab Toog thiab tsib tug tub kwv tij ntawd lawv txawm mus yos hav zoov. Ces lub sij hawm thaum lawv sawv kev mus txog rau tom ntug zos, ces txawm pom lawv tus thawj tswv zos nyob tib tug liab ntsha tsuas nyob rau tom ntug zos tod ntag. Ces taw tes ncuv rau Ntsuab Toog lawv hais tias, Ub, nej txhob mus, thov nej txhob mus lauj, es pab kuv tso. Los ua cas nyob rau lub sij hawm no ces cov me nyuam ntawd nws xav mus dhau lawm ces cia li txawm tuav kiag yawg Ntsuab Toog tes hais tias, Hlob, mus hlob, mus peb mus. Xeev Laus nyob qhov no ces yeej muaj neeg saib Xeev Laus ces peb mus peb, peb maj lawm. Ces lawv cia li tsis quav ntsej Xeev Laus li. Ces Ntsuab Toog lawv txawm cia li nam dhau plaws ntawd mus rau tom hav zoov lawm. Thaum lawv mus dhau plaws rau tod xwb ua li cas lawv cia li mus poob zoo rau ib qho chaw uas tsaus ntuj nti xwb. Lawv yeej tsis pom qhov twg li lawm. Lub sij hawm ntawd yawg Ntsuab Toog thiaj li xam tsuag tsuag, xam rau qhov twg los tsaus ntuj teb nti dub nciab ntawm qhov muag yeej tsis pom dab tsi li. Yawg xuas rau ub rau no los yeej tsis pom cov me nyuam ntawd li lawm. Nyob rau lub sij hawm no ces yawg Ntsuab Toog ke hu ke xuas, ke hu ke xuas, Cov tub, nej mus rau twg lawm na? Hu hu xuas xuas rau ub rau no ces ntshe nws yeej ua ua tsim dheev rau saum yaj no thiab los yog ua li cas. Lub sij hawm ntawd nws tus poj niam thiaj li npuaj kiag nws hais tias, Koj txiv, koj ua dab tsi li ko na? Yog koj npau suav phem los yog ua li cas koj ho yuav xuas tej ub tej no li ko na? Lub sij hawm ntawd yawg Ntsuab Toog tsim dheev los yawg txog siav qhi, yawg xyu ib suab thiaj li hais rau yawg poj niam hais tias, Koj niam, ua cas kuv yuav npau suav txawv tag npaum no li lauj? Ces nkawd sib tham ib pliag ces yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm qhau cev hlo pw. Lub sij hawm ntawd yawg tus poj niam thiaj li muab pam coj los vov hais tias, Koj txiv, ntshe koj vov pam tsis npog qhov quav es koj npau suav cuav xwb os, txhob xav ntau ntau, kav tsij pw. Ces nyob rau tag kis kaj ntug thaum sawv ntxov uas pom kev txoog dawb vog ntawd xwb, tag nrho cov tub ntawd txawm npaj tag nrho lawv tej khoom lawm, thiaj li lawv txhua tus thiaj li txawm tuaj rau ntawm yawg Ntsuab Toog lub tsev. Thaum lawv tuaj txog ntua lawv thiaj li txawm hais rau yawg Ntsuab Toog hais tias, Hlob, koj npaj puas tau tau os? Yog tau lawm ces peb mus, tsam ib pliag lig lig lawm thiab peb mus txog ces ho lig lig ces tsis tau tua nas. Lub sij hawm ntawd yawg Ntsuab Toog thiaj li hais rau cov tub ntawd hais tias, Ob, cov tub, nag hmo kuv ua ib tug npau suav ntaus ib niag kub hnyiab tsis zoo kiag li, mas kuv xav hais tias cia lwm lub sij hawm peb mam mus no. Tab sis cov tub thiaj li hais tias, Hlob, tsis ua li cas li os, npau suav xwb, tsuas yog npau suav xwb tsis ua li cas li os. Lub neej tiag tsis zoo li kev npau suav li os, kav tsij npaj tsuag tsuag peb mus. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawg Ntsuab Toog ua tsis tau li cas, nws thiaj li txawm npaj tsuag tsuag nws cov khoom. Ua li hais yawg Ntsuab Toog ces nws kuj yog ib tug neeg uas laus lawm, hnub nyoog thaj tsam li 45 rau 50 xyoo ntawd, nws kuj yog ib tug neeg coj tus heev li thiab. Nws yog ib tug neeg uas hais tau ua tau, yog li nws tau lees lus rau lawv lawm, nws thiaj li txawm txiav txim siab coj lawv mus. Ces lawv txawm taug kev taws sawv kev mus rau puag tim lub hav zoov uas yawg Ntsuab Toog yeej ib txwm mus pla pla los ntau zaus lawm uas tsis muaj teeb meem dab tsi li thiab. Lawv mus mus thaj tsam li tsib rau xuab moos ntawd, yeej tsis yog hais tias yuav mus deb deb luaj twg, nyob ntawm zos ntsia ces yeej nyob rau tim tej tid xwb, tiam sis vim tej roob tej hav los yog tej kev mus nws tsis yooj yim li yus tej kev nyob hauv zej hauv zos, nws yuav tau nce roob nce tsua nqis hav mus, yog li thiaj siv lub sij hawm ntev. Ces lawv thiaj li txawm mus mus ib hnub uas twb yuav tsaus ntuj ntawd lawv mam li mus txog. Lawv mus txog ntua poob ntua rau lub niag ncov roob lub niag hav zoov no xwb mas o, tsuas hnov nas ncuav mas quaj qe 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 rau ub rau no hos, tsuas hnov tej caj hmab tej ub mas nrov cuag dab tsi rau ub rau no xwb. Yawg Ntsuab Toog lawv mus txog ntua rau hauv cov hav zoov no mas lub hav zoov no yeej loj loj kawg nkaus li. Nyob rau ntawm tej niag kwj ha me me ces yeej ua toj roob ntxhab ntxhab xwb. Laug los mus ces tej niag pob zeb yeej ntog rum dam rau ub rau no. Lawv mus txog nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm hais cov nyuag hluas ntawd hais tias kom lawv pais txiav ib co nyuam ntoo thiab txiav ib co nplooj coj los vov coj los tuam ua lub nyuam tsev pheeb suab es lawv nyob rau hauv los nag thiaj li tsis ntub. Lub sij hawm ntawd ces cov hluas thiaj li txawm mus txiav tsuag tsuag tau ib co ntoo coj los khuam tsuag tsuag tau kiag ib lub me nyuam tsev rau lawv nyob. Lub sij hawm ntawd yawg Ntsuab Toog thiaj li hais rau lawv hais tias, nej kav tsij txiav cov ntoo ntawm nej coj los sib khaum es cia kuv mus txiav ib co nplooj toov laj coj los vov, rau qhov nyob rau ntawd mas tsis muaj nplooj, rau qhov nyob rau ntawd mas tsis muaj nplooj tsawb ces lawv tsuas siv nplooj toov laj coj los vov xwb. Thaum no yawg Ntsuab Toog thiaj li mus kiag ntawd rau tom ntej. Mas nyob rau ntawd mas yeej muaj cov toov laj uas loj los muaj, cov me los yeej muaj, yawg thiaj li txawm xav hais tias cia yawg mus txiav cov me me nyob rau ntawd ntag. Nyob rau lub sij hawm thaum uas yawg Ntsuab Toog mus txog ntua rau ntawm cov toov laj no xwb, yawg ntsia kiag cov toov laj, ua cas cov niag toov laj me me mas lub plawv yeej khoob lug khoob lug rau lawm xwb, yeej tsis muaj ib tug ntsuag ib tug plawv li ntag. Yawg Ntsuab Toog thiaj li xam tsuag tsuag ib ncig ntawm tej hauv paus toov laj ntawd. Qhov ntawd mas nyob kiag rau ntawm ib tug me nyuam ntug dej ntwm si ntawd xwb ntag. Saib kiag ntawm tus me nyuam dej me me ua li cas, ua cov plawv toov laj ntawd ces xyov nws yog ib tug tsiaj dab tsi twb los muab cov plawv toov laj ntawd phua, muab thau ces twb muab noj ntsuas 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 los rau puag pem no, ces nws twb muab ntsuas daj rhuv mus nkaus li cov niag npua uas nws ntsuas phua kab tsib ntag. Yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm xav zoj hais tias ua li cas tej no yuav txawv luaj li no ne? Ib txwm kuv tuaj yos twb tsis muaj tej xwm txheej zoo li no li los sav. Ua li cas zaum no yuav mus txawv tag npaum no li? Lub sij hawm ntawd yawg saib txawv txawv li ntawd ces yawg ntshai thiab yawg xoom xaim hais tias, Ub, nyob tsam yuav muaj tej nyuag tsiaj uas muaj txuj muaj ci lauj. Yog hais tias npua teb no mas npua teb yeej rho tsis tau plawv toov laj li, rau qhov plawv toov laj mas yeej siab li ntawm ib ncam tes saud lawm, mas npua teb yeej tsis muaj qhov uas yuav mus rho tau li ntag. Yog hais tias muaj npua teb rho los yog muaj npua teb noj mas yuav tsum muaj hneev npua teb tsuj mus mus los los ntawm tej ntawd ntag, tab sis yeej tsis pom muaj dab tsi li. Nyob rau thaum ntawd ces yawg yeej xoom xaim tsawv lawm, yawg thiaj li txawm txiav tsuag tsuag tau ib co nplooj toov laj ces muab kwv kiag los rau tom no. Mas nyob rau thaum no mas cov niag hluas ntawd ces twb khuam phom zom zaws, khaws hnab phom coj los sia zom zaws lawm. Ces yawg thiaj li, lawv kuj sib tham hais tias, Koj mus rau qhov no, kuv mus rau qhov no na, seb nej ho puas ntsib nas li cas, yog ntsib no ces qhia peb los sib koom tua na, cov niag nas no ces nyob ua ib npoj rau ub rau no xwb. Lawv thiaj li txawm npaj zom zaws li ntawd ces lawv txawm hais rau yawg Ntsuab Toog hais tias, Hlob, koj nyob, hlob koj nyob no ces koj mam li npaj vov tsev, peb mam li mus yos xwb. Ces nyob rau thaum no ces Ntsuab Toog kuj hais tias, Cov tub os, nej mus no ces ceev faj na, txhob phom moj nawb mog, txhob mus deb deb, tej hav zoov no los loj loj thiab, nyob tsam nej ho tsis pom kev rov qab los lawm es mus ze ze ib nyuag ncig ntawm tej nyuag ko ces los xwb, muaj los tua ho tsis muaj no los puas chawj. Nyob rau thaum no ces yawg txawm hais li ntawd ces cov me nyuam ntawd kuj teb zom zaws hais tias, Ua li mas hlob, peb mus ze ze ntawm tej ntawd los xwb os, peb tsis mus deb. Ces cov hluas ntawd txawm npaj phom zoj zeeg ces nyias mus nyias rau ub rau no li lawm ntag. Ib tug nce roob, ib tug tav roob, ib tug nqis rau nram kwj ha. Ces nyob rau thaum cov hluas ntawd mus tag lawm, yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm muab cov niag nplooj toov laj ntawd coj los tsuab thaiv tsuag tsuag tej nyuag tsev, vov tsuag tsuag lub niag tsev ntawd lawm ntag. Yawg vov tsuag tsuag tau lub niag tsev ces zoo nkaus li yawg cia li txawm sab sab ho tsaug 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 ncaws dab ntub ncuj ncias li ntag. Ob, ua cas yuav tsuag tag npaum no li, ua cas yuav txawv ua luaj. Yawg mloog, yawg Ntsuab Toog mloog zoo nkaus li yawg mas sab sab kawg nkaus li, tsis yog hais tias taug taug kev tuaj ib hnub es sab thiaj los ua li cas, niag laus lawm es ntshe tsis zoo li thaum hluas lawm. Thaum no ces yawg Ntsuab Toog mloog zoo li yawg sab dhau lawm, yawg tsaug zog dhau lawm. Yawg thiaj li txawm los qhau hlo cev ib rau ntawm niag ncej uas lawv txheem tsev ntawd. Yawg khooj kiag rau ntawd ua li cas yawg cia li tsaug kiag zog ntawd li lawm. Tam sim ntawd ntag ua cas yawg Ntsuab Toog mloog kiag rau sab tom tog tsev sab tod ua li cas cia li hnov rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj los tod los lawm ntag. Ntsuab Toog txawm rua kiag qhov muag tsa taub hau mus ntsia, ua li cas los tib tug txiv neej yeej rhais roj zuam tod los ntag, tib tug txiv neej los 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 rau tom Ntsuab Toog no ces txawm hais rau Ntsuab Toog hais tias, Ob kwv tij, koj tuaj dab tsi cas koj tuaj txog ntawm no? Ntsuab Toog thiaj txawm hais rau tus kwv tij no hais tias, Ob, kuv tuaj yos hav zoov xwb, tuaj tsham zoov tsham tsuag no, es koj mus dab tsi los? Ua cas koj los tib tug tes dab tes npliag li ko tsis nqa dab tsi li, koj mus dab tsi los no? Ces tib tug uas dub nyoog no nws txawm hais rau yawg Ntsuab Toog hais tias, Kuv ces kuv nyob ntawm no, nyob tsis deb ntawm no, kuv nyob ntawm lub roob ntawd sab nraud xwb. Txawm tau tes li ntawd rau yawg Ntsuab Toog. Yawg Ntsuab Toog thiaj li tias, Ob, nraum ko twb tsis muaj zos ne, cas koj hais tias koj nyob rau sab nraud? Yawg hais tias, Muaj mas, kuv nyob rau sab nraud os, es kuv tuaj ncig ntawm no xwb, pom koj rauv taws ncho pa rub plis no kuv thiaj los ntawm no. Ntsuab Toog nkawd txawm sib tham sib tham li ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus neeg ntawd txawm hais rau Ntsuab Toog hais tias, Ob npawg, kuv pom koj ev tau ib co dib tuaj mas ntxim qab kawg li, xav thov noj no, koj puas kam? Ntsuab Toog kuj hais tias, Ab kwv tij, kuv tuaj no kuv twb tsis ev dib li lauj, twb tsis muaj dib, cas koj hais li koj? Nws thiaj li hais tias, Muaj kawg los mas, koj twb muaj, koj puas kam kuv noj? Ntsuab Toog thiaj hais tias, Tau kawg los mas, tab sis kuv twb tsis muaj es kuv yuav cas muab tau rau koj noj, kuv twb tsis muaj dib li os. Tus yawg thoj ntawd nws txawm hais rau Ntsuab Toog hais tias, Ob Ntsuab Toog, cas koj yuav qia dub tag npaum li koj? Kuv los thov noj ib lub xwb koj twb tsis kam, yog kuv thov noj zoo zoo ces koj tsis kam ces kuv yuav txeeb lawm ntag lauj. Ntsuab Toog kuj hais tias, Ab, kuv twb tsis muaj es kuv yuav muab rau koj noj li cas na, kuv twb tsis muaj dib ne. Kuv tuaj yos hav zoov xwb twb tsis muaj dib ne. Tus yawg thaub ntawd txawm sawv tsees tib tug dub nciab ntag. Phooj ywg, yog hais tias kuv hais zoo koj tsis kam, koj txhob tu siab nawb. Ces tus yawg thaub ntawd txawm cia li thob qab zog thob qab zog rau tod lawm. Thaum lub sij hawm no, yawg Ntsuab Toog ntsia tus thaub Hmoob no mus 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 rau tom qhov yuav luag ploj tod, Ntsuab Toog ntsia rau ntawm lub nrab qaum no ua cas tuaj plaub dub nciab ntag, zoo li tus liab tab sis mus kev sawv ntsug. Ob, Ntsuab Toog ntsia kiag tus no tsis yog neeg sav, ntshe koj los thov dib no koj yuav los phem rau peb pob. Ces Ntsuab Toog txawm cia li tsawv nkaus nws rab phom uas nyob rau ntawm nws ib sab ntawd ntag, yawg txawm taw hlo ncaj ncaj rau tom tus niag dub nciab ho khoov nkoos nyooj laws ntawd rau tod lawm xwb. Yawg txawm cia li tsom ncaj ncaj rau nrab qaum ces yawg xa tib phom nrov toog nkig nkuav ntag. Tam sim ntawd ua cas Ntsuab Toog cia li teb tsim dheev los, ho ua cas ho tsis yog Ntsuab Toog tua lauj. Yawg rab phom no ces txawm nyob rau ntawd xwb, ho yawg khooj kiag ntawd ces yawg cia li ua npau suav lawm. Thaum no ces lub niag suab phom ua nrov toog nkig nkuav ntawd ces twb yog yawg Ntsuab Toog cov niag tub twb mus nrhiav tau cov niag nas ces lawv twb xa phom ntov pij poob. Nyob rau lub sij hawm ntawd yawg tsim dheev los yawg thiaj li xav zoj hais tias, Ua cas lam npau suav txawv tag npaum li no li? Yawg tsaug tsaug zog kawg li, ncaws duj dis rau ub rau no xwb es khooj kiag ntawd xwb txawm cia li tsaug zog txawm cia li ua npau suav lawm ntag. Ces tus hlob Ntsuab Toog no nws twb tsis tshua tau luag li lawm. Yog hais tias cov hluas los txog ntxov no ces lawv twb yuav los tsev xwb ntag, rau qhov ua npau suav phem dhau lawm. Rau qhov thaum ua ntej lawv yuav tuaj los yawg twb ntaus ib tug kub hnyiab tsis zoo thiab, ua cas tuaj txog los ho tseem zoo li no lawm thiab. Pheej yuav los thov dib noj, yawg twb tsis muaj lub dib li. Nyob rau thaum no ces Ntsuab Toog cuab zog pob ntseg rau pem roob ces tib phom nkig nkuav ntawd tas xwb ces nrov cuag ua rog pem lauj, pij pij poj pooj pij pij poj pooj pem li lawm ntag. Ntsuab Toog kuj xav tias, Ob, ntshe pab niag no mus nrhiav tau nas tua lawm lauj. Tua heev npaum no mas tej zaum lawv mus nrhiav muaj nas ces ntshe lawv los tua nas pem lawm es ntshe lawv thiaj li tua heev npaum li no rau pem. Lub sij hawm ntawd ces hnov lawv tua tua ib me pliag zoj thaj tsam li 2 xuab moos 3 xuab moos tom qab ntawd ces yawg pab tub mam li los pem hav zoov los. Yeej yog hais tias laus kus lawm thiab ces tsuas yog muab lauj kaub ua mov tos lawv lawm xwb. Ua cas yawg Ntsuab Toog txawm hnov los kev rig ruag rig ruag pem pem los, yawg ces yeej ntshai xav ntau yam hais tias xyov nws yuav yog nws tus dab tsi li. Phom yeej qais raws rau ntawm tes, tab sis kuj los los tshwm plaws rau ntawm qhov ro ntawd ho yog yawg Pab Tub. Ces yawg kuj ua li hais kaj siab zog, mas lawv kuj nqa tau nas ntau heev li los thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov niag hluas txawm nqa cov niag nas coj los pov nrov pij pooj rau ntawd hais tias, Ub hlob, qoom xwm tas tas li, lwm zaus koj coj peb tuaj dua na, nas mas coob tiag tiag. Nyob rau lub sij hawm thaum lawv sib tham me ntsis ntawd tas ces cov niag hluas no txawm los rauv taws muab cov niag nas ntawd coj los plhov, rau qhov hais tias ib txwm yawg Ntsuab Toog lawv tuaj mas lawv yeej plhov plhov nas lawm thiab yeej tsis muaj dab tsi li. Tab sis nyob rau hmo ntawd thaum uas cov niag tub twb muab cov niag nas ntawd coj los plhov tsuag tsuag tag lawm, ces lawv twb muab cov niag nas ntawd coj mus phais tsuag tsuag tag nrho. Lawv twb coj li ntawm plaub tsib tug coj los txhoov yuav muab hau ua hmo noj. Nyob rau thaum uas lawv los ua hmo noj ntawd, lawv noj hmo ces yawg Ntsuab Toog nws kuj hu niam hu txiv hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw, hu tej dab xeeb teb xeeb chaw ntawd los noj huv tib si li lawm ntag. Lawv noj hmo tag nrho, thaum uas tsaus ntuj ntawd ces ua li hais yeej tsis muaj teeb li lawm, tsuas yog hais tias maub dub nciab lawm xwb, ib leeg ib rab niag phom Hmoob ces cia li mus xwb. Tsaus ntuj lawm ces yuav tsum pw xwb. Nyob rau lub sij hawm no lawv noj hmo tag ces lawv nyuam qhuav cuab pw xwb, lawv lub qhov cub mas tseem cig ntsab thuav rau ub rau no. Lawv pib pw zom zaws li ntawd xwb ua cas cia li tuaj tib nthwv cua txias zias ntag, fiv laws tshuab nrov fwb pem roob nqis hav los lawm ntag. Cia li tshuab dhau plaws xwb ces tej me kab txias zias kab kooj tshuab ces txawm cia li ntsiag txiaj ntsiag to lawm lauj, yeej tsis hnov ib tug kab dab tsi quaj li lawm ntag, yeej tsis hnov uas nas ntsooj nas kauv dhia li lawm. Ua cas yuav txawv tag npaum li. Nyob rau thaum no ntag ua cas lawv cuab zoj pob ntseg mloog nthwv cua dhau plaws nrad lawm xwb, txawm sim hnov kiag lub niag suab lawv liag qab tuaj lawm ntag, quaj nrov xib pem roob nce los lawm ntag. Tam sim ntawd lub suab ntawd ntsiag zog xwb, tib nthwv cua txawm sim nrov fwb mas nrov loj mus nkaus li ib kob tuam tsav nag. Nrov fij foob fij foob fij foob fij foob pub pem los li lawm ntag lauj. Npaum nkaus li cov xyoob cov ntoo pem ces los ib tog zuj zus li lawm. Thaum no ces Ntsuab Toog lauj kuj tsis paub hais tias tej ntawd yog dab tsi li thiab vim yeej tsis tau ntsib dua li. Ces nyob rau thaum no Ntsuab Toog lawv tsuas pw mloog seb ntuj yuav los nag loj npaum li cas xwb no. Cov niag hluas ntawd mas yeej tsis paub dab tsi li, lawv tsuas hais tias, Hlob, ua cas zoo li ntuj yuav los nag es koj vam tsev puas zoo tsam ntu peb pob? Ntsuab Toog thiaj li hais tias, Nyob twj ywm seb puas yog ntuj los nag, zoo nkaus li los cua xwb. Lawv thiaj li txawm sib tham zom zaws hais tias, Ub, tsam los nag os, khaws phom coj los cia zoo tsam ib pliag ntub dej lawm ces tuag tsis nrov. Lawv tsuas sib tham zom zaws sib nthe ntho tsuas rau ub rau no. Thaum no kob cua ntawd nrov fwb dhau plaws lawm ces ua cas ho tsis yog nag lauj? Ua cas muaj ceem ua luaj li, fij fwj ho tej ntoo mas nrov nqaj to rau nrad lawm ua cas kob cua no dhau plaws xwb txawm cia li ntsiag txiaj ntsiag moo to li lawm ntag, tsis hnov ib lub suab dab tsi quaj li lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum no, pab niag tub no thiaj txawm sib tham zom zaws thiab zoo siab tias tej zaum yog cua hlob xwb. Yawg thiaj li txawm hais rau lawv tias, Txhob sib sib tham lawm, tsaus ntuj lawm kav tsij pw. Thaum yawg hais li ntawd ces cov tub thiaj li txawm pw ntsiag moo to lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum uas lawv ntsiag to li ntawd ces txawm cia li hnov ib lub suab ua tias roob koob zim pub pem roob los lawm ntag. Nyob rau thaum ntawd ces Ntsuab Toog los yeej ntshai, plaub hau los yeej sawv ho pob qav kaws yeej xob zawm zaws ces lawv pab niag hluas txawm hais tias, Ub, ntshe yog npua teb sib tog pem pob. Ub, yuav lam txhob tsaus ntuj li no mas peb mus nyas tua mas yog. Lawv txawm sib tham zom zaws li ntawd. Yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm hais tias, Ua twj ywm txhob qw qw na, kav tsij pw twj ywm txhob tham tham lus, xyov nws yog nws dab tsi, xyov puas yog npua teb sib tshov li las, npua teb ham tsis pw lawm tsaus ntuj mus no. Thaum no lub suab ces ua los zej zus zej zus. Nyob rau sij hawm ntawd mas yeej tsis muaj cua li, cua tus yees xwb, tab sis mas suab npua mas yeej quaj ze ze los rau ntawm qhov lawv pw ntawm hauv ncoo ntawd li lawm ntag. Thaum los ze ze ntawd ces quaj ib lub suab tab sis ho zoo li ob lub suab. Ib lub suab mas quaj zoo li npua kuj tsis yog, ib lub suab mas quaj zoo li cov niag kab xev xev mas quaj xev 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 o ze o ze o ze xev xev xev, mas yeej hnov quaj ze ze kiag ntawm lawv hauv ncoo ntawd tuaj lawm xwb ntag. Thaum no yawg Ntsuab Toog thiaj li xav zoj hais tias, Ob, zoo li no ntshe tsis khwv li lawm pob, ntshe peb tuaj tsis zoo caij lawm. Ces nyob rau thaum no ces cov hluas ntawd ces quav tes rawv lawm xwb, ua rau lawv mas tus twg los tus yeej nti tsis tau li lawm. Thaum no ces lub niag qhov cub cig ncaj thuav rau nrad. Nyob rau ntawm yawg Ntsuab Toog tus kheej mas nws kuj txawj zaj nyuag puav khawv koob quas dab thiab, tab sis yog hais txog khawv koob uas tua phim nyuj vais no ces yeej tsis txawj kiag li. Yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm sawv tsees, yawg thiaj txawm muab riam txiav kiag ib tug xyoob nyob ze ze ntawd ces yawg txua tsuag tsuag tau muaj peb rab riam xyoob coj los txhos tsuag tsuag ncig lawv ntag, thov kiag niam thov kiag txiv, niam nkauj hnub txiv nraug hli, tim tswv xeeb teb xeeb chaw kom los pov los hwm lawv los pab puag lawv kom tsis txhob pub tus tsiaj phem twg tus neeg phem twg los ua li cas rau lawv, es lawv mam li pauj mam li laig tej pog tej yawg. Thov tsuag tsuag li ntawd tas ces Ntsuab Toog txawm hais tias, Pw na cov hluas, txhob hais lus lawm, kav tsij pw. Nyob rau thaum uas yawg txheev tsuag tsuag yawg txoj khawv koob quas dab no ncig lawv tag xwb ces haj yam ua heev lauj. Nrov kiag ntawm ko taw tuaj mloog zoj ntawd tsis yog, nrov kiag pem taub hau tuaj mloog kiag kuj tsis yog, nrov kiag sab tod tuaj mloog kiag kuj tsis yog thiab. Ua heev li heev xwb, yawg xav zoj hais tias, Ob, tsis tau los, zaum no ua cas niag ntawd yuav ua heev ua luaj li. Nyob rau lub sij hawm thaum no mas lawv lub qhov cub yeej tseem cig ncaj thuav li hais. Ntsuab Toog rua kiag qhov muag mus ntsia rau nram lub cub tawg ua li cas pom ib tug duab mas dub hnyoo cia li ploj pleg rau nram lub niag qhov cub nrad, cia li pom tus duab ntawd ploj ntais rau ntawm cov nplaim taws ntawd lawm ces txawm cia li pom ib tug tw taws daj li ho nrov plhij plhawv yam ploj ntais rau puag nram kwj ha nrad lawm lauj. Xyov nws yog nws tus tsiaj dab tsi ho los lauj tw taws zoo li no. Mas ib txwm no mas tej laus yeej tham tham, tej laus yeej hais hais mas hais tias yog tsov, ua tsov los lauj tw taws tej no, tsov tsis zoo los tom yus es tsov los lauj tw taws. Yawg Ntsuab Toog nws kuj xav kiag tias tej zaum yog tsov pob, yawg thiaj li txawm sawv kiag los zaum. Yawg thiaj li txawm muab kiag yawg rab phom Hmoob coj los qaim liaj rau ntawm yawg xub pwg tsom zoo zoo rau nram lub qhov cub nrad seb yog dab tsi ntag, pom ces tua kiag xwb. Tam sim ntawd yawg yeej tsom zoo zoo rau nrad tab sis mas yeej tsis pom hais tias yog dab tsi li, cov nplaim mas yeej tseem cig ntsaj thuav ntag. Tsuas pom dub hnyoo xwb ces tw taws cia li ya nrov voog rau nrad lawm. Thaum no ces ya kiag ob tug mus rau nrad lawm. Thaum no ces tsis tau lauj. Yawg Ntsuab Toog yeej tsis paub hais tias yog dab tsi li. Nyob rau thaum no ces yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm tsa kiag yawg cov tub hais tias, Sawv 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 cov tub, kav tsij sawv los zaum xwb, txhob pw na, xyov nws muaj nws xwm dab tsi tsis zoo li lawm. Ces lawv thiaj li txawm sawv zom zaws. Ua li cas ho sawv peb tug lawm xwb, ob niag ntawd ces yeej tsis sawv li. Ces lawv txawm diaj zom zaws hais tias, Sawv sawv sawv, ob yawg, sawv, hlob hais tias kom sawv no. Ob yawg ntawd ces ceb muag nthav lawm xwb lauj. Thaum no ces lawv mam li plhws zoj muab tes xuas zoj qhov ncauj qhov ntswg ces ua cas twb tsis ua pa lawm. Ob yawg ntawd ces twb tuag lawm lauj. Tus phim nyuj vais ntag, cov no ces yog dab phim nyuj vais ntag no na. Nws twb siv txuj siv ci ces nws twb los lauj tau ob niag ntawd cov hnyuv qhuav quav ho twb lauj tau ob niag ntawd txoj sia lawm. Lawv xuas tsuag tsuag ua cas ob niag ntawd zooj nyoos xwb. Hlob, ua li cas nkawd ho tsis hnov lawm a? Ntsuab Toog thiaj li txawm hais rau peb tug ntawd hais tias, Ua zoo tsag mas, tej zaum nkawd tsaug zog lawm nkawd tsis hnov xwb pob. Lawv thiaj li txawm xuas zog tej qhov ncauj qhov ntswg xuas los yeej tsis ua pa li lawm. Nyob rau thaum ntawd ces Ntsuab Toog thiaj li txawm hais rau pab yawg hais tias, Kav tsij npaj nej cov phom zoo zoo tsom rau nram qhov cub nrad na, yog pom dab tsi los lauj tw taws ces peb kav tsij xuas phom rau xwb ntag. Nyob rau thaum ntawd ces txawm rov qab hnov lub suab ua xeb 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 nrov nkoos zim ntawm ib cag ob ncig ntawd xwb. Ntsuab Toog lawv cov me txiv tub saib zoj ua cas ib tug me tw taws cia li ya plho daj rhuv rau puag nrad lawm, lawv tag nrho lawv cov niag phom ntawd tsom zoo zoo, lawv yeej nta lawv cov phom zoo zoo lawm, tam sim ntawd ces lawv rau ntua rau ces nrov poob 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 rau ces ua nws lub niag hav zoov ntawd ces yeej hais tias ci daj rhuv ntag, pom kiag ib niag vuag. Ob, phom nrov pij pooj li ntawd rau nrad los yeej tsis pom dab tsi li. Lawv xa ib leeg ib phom li ntawd tag, xa muaj plaub phom rau ces ob, lub niag suab ntawd haj yam ua heev los xeb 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 ze ze kiag ntawd tuaj lawm xwb. Ob, tsis tau tsis tau, kav tsij tswm phom, tswm phom, tswm phom. Nyob rau thaum no ces yawg Ntsuab Toog txawm hais rau kom lawv tswm phom, ces lawv tswm phom tsuag tsuag, tswm phom yuav luag tau xwb ces ua cas ib yawg cia li pw nrov poog rau ntawd lawm lauj. Tshuav ob yawg thiab yawg Ntsuab Toog lawm xwb, yawg ntawd ces cia li pw ntawd hais tias, Ob, mob mob kuv plab li lawm hlob, mob mob kuv plab li, xyov mob qhov twg li lawm. Tam sim ntawd xwb ces yawg pw nrov poog rau ntawd tuag kiag lawm thiab ntag. Ob, tsis tau los ob tug hluas, peb tuaj tsis zoo nyas lawm, tsis zoo sij hawm lawm. Ob, kav tsij tswm nws ob rab phom tsuag tsuag na. Thaum no yawg Ntsuab Toog thiaj li tswm tsuag tsuag phom tag. Yawg Ntsuab Toog yog tus laus lawm tab sis yawg yeej tswm phom nrawm dua ob tug hluas. Thaum no yawg tswm tsuag tsuag phom tau lawm ua cas ib tug tw taws txawm siv rov qab ya daj rhuv rau nrad lawm. Yawg tsa hlo phom rau, yawg thiaj li tsa hlo yawg rab phom rau teb nkig nkuav rau ntag. Ua li cas lub niag suab ntawd mas haj yam ua heev tuaj xwb. Ob, tsis tau li lawm. Tus niag tw taws ntawd ya rau nrad lawm ces yawg yeej paub hais tias lawv peb tug no ib tug tsis tuag ces ib tug yuav tsum tuag xwb. Yawg thiaj li txawm hais rau ob tug tub hais tias, Ob tug tub lauj, xyov peb yuav ua li cas li lauj, kav tsij tswm tsuag tsuag niag ob rab phom kom tau. Ob yawg tswm tsuag tsuag tau ob yawg rab phom xwb ntag, ib yawg txawm siv nroo zoj hais tias, Ua cas mob kuv plab luaj li lawm thiab? Nyob rau tam sim ntawd ces yawg plhws zoj yawg lub pob tw xwb ua li cas ntub ntsuav lawm xwb lauj. Yawg cia li hais tias, Ob hlob, ua cas txawv txawv mob mob kawg, ua pa nyuaj nyuaj thiab ceev ceev hauv siab, ho qhov muag daj daj. Nyob rau thaum ntawd ces ntshav twb los loj heev lawm, yawg cia li pw nthi ntawd cia li tuag kiag lawm thiab lauj. Yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm hais rau tus tub uas tseem ciaj ntawd, rau qhov twb tuag plaub tug lawm. Tsis tau li na me tub na, wb yeej tua tsis raug li lawm, kav tsij sawv mus nqa dej wb los tua lub niag qhov cub nrad. Ces nyob rau thaum no dej lawv yeej tsis muaj li thiab, dej nyob ze ze ntawd thiab xwb. Txawm hais tias yuav mus nqa dej tod los yeej qeeb heev li. Ces yawg thiaj li txawm hais tias, Me tub, koj puas dim zis? Yog koj dim zis ces wb mus tso zis rau lub qhov cub nrad. Thaum no ces nkawd thiaj li sawv tsees ntawd rau nrad, nkawd txawm mus qaws hlo ris thau hlo los txhuav nkaus zis rau, txij txej ua nws tawg pig pig poog poog ho plej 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 lub niag qhov cub nthos pa lug ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd kiag cov pa ntawd nws ncho tsis tau deb ces ua cas lub sij hawm ntawd tus niag dab phim nyuj vais ntawd nws txawm nyam kiag los rau ntawm tus tub qhov chaw ces teb los lauj kiag ib tug tw taws mus rau nrad lawm thiab lauj. Yawg Ntsuab Toog ces yeej paub hais tias tam sim no ces seb mloog seb yog mob qhov twg tuaj lawm xwb, txawm lauj tau tus tw taws ntawd lawm thiab ces seb yuav yog kuv los yog tus tub lawm. Thaum no ces tus tub ntawd ces nws yeej ntshai zoo nkaus li yuav dim zis tab sis mus thwm hlo li ntawd ces ntshai dhau lawm ces zis ho tsis los. Ces tus tub ntawd txawm cia li pos nkaus nws plab hais tias, Ob, hlob lauj, mob kuv plab dhau lawm os, zoo nkaus li dim zis kuj tsis yog dim zis li lawm thiab, xyov ua cas li lawm, tam sim no mob dhau li lawm. Ces tus tub ntawd txawm cia li zaum ntua pw nrov poog rau ntawm ntug cub ntawd xwb. Hlob Ntsuab Toog ces yeej tsis paub hais tias quaj los quaj ntshai los ntshai li lawm, xyov nws yog nws dab tsi li. Nyob rau thaum no ces yawg Ntsuab Toog txawm tsa hlo suab cem ntag, Koj niag dab phem ntawm koj ko na, ua cas koj yuav phem tag npaum li koj? Peb tuaj no peb tsis tau thab koj li cas na, cas koj yuav tom tas peb coob leej li no, koj yuav thov tuag lauj. Ntsuab Toog mas lam cem xwb, nws ces yeej tos tuag lawm xwb, rau qhov cov tub yeej tuag tas li lawm. Tab sis mas kuj muaj hmoo hais tias yawg cov zis ho los plig plig plawg plawg rau qhov cub ces thaum yawg cem tag li no xwb cov niag pa ntawd ncho nrov voog rau saud ces txawm cia li hnov lub niag suab quaj heev ntawd. Nws quaj mas xeb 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 xeb, hnoos rov qhem pem li lawm ntag. Txham rov qhem pem lawm ces o, cov niag pa zis no ces ua rau niag phim nyuj vais ntawd tsis nyiam. Lub sij hawm ntawd ces yawg Ntsuab Toog saib zoj ua li cas lam nrov qhem li ntawd ne, tsis yog cov pa zis no tau hauj lwm pob. Yawg txawm rov qab siv zog ntsos ntsuab zis ces ib niag pa zis rau lub niag qhov cub thiab. Cov niag pa zis ntawd txawm cia li ncho nrov voog mus rau lub niag hav zoov no, ces tus phim nyuj vais ntawd txawm cia li txham nrov qhem ntawd xwb ntag. Ces lub niag suab npua txawm cia li ua nrov ua nrov ploj loog mus rau puag pem lub niag ncov roob uas thaum yawg npau suav tus Hmoob ntawd tau tes tias nws nyob ntawm roob ntawm sab nraud ncaj qha ntawd rau nraud lawm. Lub sij hawm ntawm no ces yawg tso zis ywg lub qhov cub ces yawg kuj tsis hais tias tau zoo nyob. Yawg paub hais tias ntshe yog tus phim nyuj vais no nws ntshai cov zis los yog hais tias yawg tso zis ywg cov taws ces nws lauj tsis tau lawm, nws txuj ci tag. Nyob rau thaum no ces tus phim nyuj vais ntawd nws hnia cov pa zis no ces mus txhawb mus ua li hais mus ua rau tus phim nyuj vais ntawd nws sab thiab nws thiaj li txawm tau khiav rov qab mus lawm. Ces yawg Ntsuab Toog nws tsis pom qab ua zaj twg li rau qhov cov me nyuam cov hluas ntawd los tuag tag li lawm. Ces yawg yuav los tsev los tsaus ntuj tsaus teb nti tsis muaj teeb tsis pom qab yuav los tsev li thiab. Ho tsib tug me nyuam los pw txhav nqhis tuag tag rau ntawd li lawm. Ua tsis tau li cas ces yawg Ntsuab Toog txawm mus sau khaub sau tsuag. Yawg Ntsuab Toog txawm mus sau khaub sau tsuag coj los rauv taws cig loj loj ntsaj thuav rau ntawd ces yawg thiaj li mus nqa dej coj los haus ib sij ib pas ib sij ib pas kom muaj muaj zis es yuav tso zis. Nyob rau thaum no ces yawg txawm xav hais tias yog yawg tso zis rau ces ntshe lub qhov cub yuav tuag dua lawm thiab. Yawg thiaj li txawm mus txiav tau ib lub tog raj ces yawg txawm xa zis rau hauv, ces txawm muab lub tog raj coj los txhiab lub niag tog raj xyoob ntawd npau plhis plhus plhis plhus nyob rau hmo no ib hmos. Thaum lub niag raj xyoob ntawd npau rhis rhus rhis rhus ces yawg thiaj li txawm los muab yawg cov niag me nyuam ntawd luag coj los tso rau hauv lub niag tsev pheeb suab uas lawv ua ntawd. Nyob rau hmo no ces yawg tsuas yog los zaum ntsia ntsoov yawg pab me nyuam ntawd. Yawg ces tu siab thiab tsis pom qab yuav hais li cas yuav ua li cas li lawm, rau qhov zaum no yawg coj pab tub no tuaj ces pab tub no tuag tag npaum nkaus li yawg coj cov hluas los yog pab tub no tuaj tua pov tseg nkaus xwb. Nyob rau hmo ntawd yawg thiaj li khooj khooj ib hmo kaj ntug txoog, yawg mam li sawv los ntsia yawg cov tub cov me nyuam ntawd ua li cas tus twg los ntshav ncauj ntshav ntswg yeej si laws xwb. Nyob rau ntawm lawv cov pob tw ces ntshav yeej si laws li. Ua li hais phim nyuj vais muab qhov hnyuv qhov quav lauj noj tag lawm ces ua li tib co pob tw ces ntub ntsuav cia qhuav qhawv ho tsw nyoos txiag rau ub rau no xwb. Nyob rau lub sij hawm ntuj kaj txoog li no lawm, yawg thiaj li txawm muab hau kev hlo los rau puag tim zos no lawm. Yawg thiaj li txawm muab tsuj tsuag lawv tsib tug hluas no cov phom kwv tsuag tsuag rau ntawm nrab qaum ces khiav taug kev tua taug kev tswm phom tua taug kev nrov pig pig poog poog taug kev los li lawm xwb. Rau qhov hais tias nyob rau lub sij hawm no ces tsis tau luag li lawm. Ho yawg yeej tua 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 cov phom ntawd khiav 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 los poob nroos rau sab nraum uas lub roob yuav nqis los rau nraum lub zos laus no lawm. Yawg Ntsuab Toog los txog ntua rau tid ces yawg yeej tsa suab quaj suab nyiav thiab yeej xa phom nrov pig pig poog poog puag tid tuaj. Ob, thaum no cov kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv lub zos hauv hnov ua li cas yuav txawv ua luaj li lauj. Nyob rau thaum no tus tswv zos thiaj li hais tias ua li cas leej twg yuav tua phom heev tag npaum li ntawd thiab yuav quaj nyiav cuag dab tsi li es yog muaj dab tsi tshwm sim no. Yawg Tswv Zos thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ua, tsis yog nag hmo yawg Ntsuab Toog lawv cov niag txiv tub mus yos hav zoov es tsis yog lawv mus ua dog ua dig lawm los cas yuav mus quaj cuag li ntawd los li. Nyob rau lub sij hawm thaum uas yawg Ntsuab Toog khiav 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 los txog ntua rau hauv zos, yawg ces ntsej muag daj rhuv ho yeej zoo nkaus li tus neeg tuag lawm xwb ntag, yeej ntsej muag yeej tsis muaj ntshav li rau qhov ntshai dhau li lawm. Tib tug niag pob ntseg daj rhuv khiav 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 los txog ntua ntawd ces cia li los pw nrov poog rau ntawd ces, zaum no ces tsis tau li lawm lauj, thov cov niam cov txiv thiab kwv tij sawv daws lauj, peb mus yos hav zoov no ua li cas xyov yog tus dab tus swm zeej dab tsi li peb yeej tsis pom li, xyov nws yog nws dab tsi, cia li los ua rau kuv tsib tug tub tuag tag nrho nyob rau sab nraud lub roob nraud lawm. Nyob rau lub sij hawm no, cov txiv hlob los yog cov txiv ntxawm uas cov tub nrog yawg Ntsuab Toog mus ntawd ces tus twg los tus quaj zom zaws, lawv thiaj li txawm los noog kiag yawg Ntsuab Toog hais tias yog ua li cas. Yawg Ntsuab Toog ces yeej teb tsis tau li thiab yeej tsis paub hais tias yog ua li cas li, nyob nyob cia li zoo li ntawd lawm xwb. Sawv daws txawm tab tom sib sab laj daws li ntawd hais tias yuav mus kwv cov cev tuag nraud li cas. Tiam sis nyob rau hnub no no ces Ntsuab Toog yeej ntshai heev li, vim hais tias cov dab los yus yeej tsis pom. Yog hais tias yuav mus no los yuav tsum nrhiav cov neeg kom muaj peev xwm thiab muaj txuj muaj ci nrog yus mus mas thiaj li yuav tsis ntshai nawb. Nyob rau lub sij hawm uas lawv tab tom sib tham sib sab laj zom zaws ntawd, ces tus tswv zos ntawd thiaj li txawm hais rau cov nyuag hluas nyob rau ntawd hais tias, Nej sim khiav khiav mus hu hlob Ntxoov Xeeb tuaj seb, seb yawg ho puas pab tau peb li cas. Mas rau qhov hlob Ntxoov Xeeb no no mas nws yog ib tug yawg laus nyob rau hauv lub zej lub zos no thiab yog ib tug neeg uas txawj txawj khawv koob thiab txawj txawj neeb heev li. Yog li ntawd ob tug hluas thiaj txawm khiav khiav mus rau pem hauv zos thiab mus hu tus hlob Ntxoov Xeeb no tuaj. Lub sij hawm thaum nws tuaj txog ces nws thiaj li tuaj noog tsuag tsuag tej teeb meem tej xwm txheej ntawd hais tias yog vim li cas. Ces yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm qhia tsuag tsuag rau tus hlob Ntxoov Xeeb ntawd tas ces nws thiaj li tias, Au, yog muaj xwm li ko no, tej zaum yuav yog dab phim nyuj vais lawm. Tab sis mas ua li no na, tuag tsis tuag los tsib tug nraud twb tuag lawm ces li cas no los nej kuj tsis txhob maj thiab, vim hais tias yuav tham txog qhov mus coj tsib lub cev tuag nraud los no mas ntshe tsam yuav muaj teeb meem rau peb. Yog li ntawd ces cia ua li no, kuv los kuj tsis paub tsis txawj ntau yam thiab, tab sis kuv kuj txawj me ntsis thiab ces kuv mam li ua me ntsis khawv koob rau koj, rau qhov li cas los koj yog tus uas coj lawv mus thiab koj yog tus pom qab thiab koj ho khiav tau rov qab los, ces koj yog tus uas tus phim nyuj vais ntawd nws twb tau swb rau koj ib zaug lawm. Ces ua li no na, koj los kuj tseem sab thiab ces koj kav tsij los mus so, es tag kis kaj ntug thaum sawv ntxov ces koj tuaj rau pem kuv tsev, es kuv mam li qhia koj hais tias koj yuav ua li cas. Nyob rau lub sij hawm thaum yawg hais li ntawd rau lawv tas ces yawg Ntxoov Xeeb txawm rov qab mus tsev lawm. Ces tus tswv zej tswv zos thiaj li txawm hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv zos thiab cov me nyuam ntawd niam thiab txiv hais tias kom txhua tus los ho ua lub siab ntev thiab, rau qhov li cas los twb muaj tej teeb meem no tshwm sim lawm, ces kom ua siab ntev tos. Yog li ntawd lawv thiaj li txawm nyias mus nyias vaj nyias tsev, ho nyob rau ntawm cov me nyuam ntawd niam thiab txiv ces tsis paub hais, tus twg los tus quaj, tus twg los tus nyiav hais tias kuv tub ua li cas es yuav zoo li no. Yog li yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm los rau pem nws tsev, ces ua li hais yawg yeej khiav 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 los yeej sab heev li lawm, ua li ntsej muag los daj rhuv zoo li yeej tsis muaj ntshav, tej pob ntseg los daj li lawm xwb. Ces yawg los txog tsev, yawg thiaj li los hais rau yawg poj niam hais tias, Koj niam, kuv tsis paub xyov muaj tej teeb meem no tshwm sim lawm es kuv yuav ua li cas. Cov hluas ntawd los tuag tag lawm, ntshe txiv hlob thiab txiv ntxawm lawv yuav chim rau kuv, ntshe lawv yuav muab kuv tua pov tseg los xyov yog lawv yuav ua li cas rau kuv li. Nyob rau thaum no nws tus poj niam thiaj li hais rau nws hais tias, koj txiv, li cas los ua siab loj, twb tsis yog yus txhob txwm, tej ntawd nws yog dab ua xwb, es koj tsis txhob xav ntau thiab. Yog li ntawd nyob rau hmo ntawd Ntsuab Toog thiaj li txawm los so pw ib hmos kaj ntug txoog, ua li hais nws yeej sab sab kawg nkaus li los kawg hais tias yus yog tus coj lawv mus lawm ces yus yuav tsum tau ua tej no. Yog tias tseem tsis ua thiab ces ntshe lawv niam lawv txiv haj yam yuav tsis zoo siab rau yus. Yog li yawg thiaj li txawm sawv mus rau pem tus yawg Ntxoov Xeeb ntawd lub tsev. Ces lub sij hawm thaum yawg mus txog rau pem yawg Ntxoov Xeeb lub tsev, mas nyob rau thaum yawg Ntxoov Xeeb nws los rau pem nws lub tsev ntawd lawm ces nws twb los npaj txhib txhib ib puas yam tsav cia li lawm, rau qhov hais tias nws yeej paub ntsoov hais tias tus dab phim nyuj vais ntawd nws yog dab phim nyuj vais lawm ces yuav tsum yog ua khawv koob los yog ua nyuj ciab npam fas xwb mas thiaj yuav tua tau. Yawg thiaj li muab yawg ob tug nyuj ciab npam fas ntawd ua khawv koob tsuag tsuag ntim rau hauv ib lub tog raj ces thaum lub sij hawm uas yawg Ntsuab Toog mus txog ces yawg Ntxoov Xeeb thiaj li txawm cev tau nws lub raj uas nws ntim ob tug nyuj ciab npam fas tso rau hauv ces nws thiaj li hais rau yawg Ntsuab Toog hais tias, ua li no na, koj mus ces koj nqa kuv lub raj no mus tab sis koj tsis yeem qhib, yog hais tias tsis muaj xwm dab tsi, yog thaum koj mus txog es koj ntsib thiab koj pom tus phim nyuj vais ntawd lawm ces koj mam li qhib, thiab yog koj hnov thaum twg uas lub raj no co co zoo li muaj dab tsi nti nti hauv lawm ces yeej qhia rau koj paub hais tias tus dab phim nyuj vais ntawd yeej nyob ze ze los ze ze koj lawm. Thiab yog koj mus yog hais tias ho tsis pom tus dab phim nyuj vais ntawd no ces koj mus rauv ib lub cub tawg es koj mus rauv taws kom ncho pa lug thiab koj mus txiav kom tau ob re nplooj coj los hlawv kom ncho pa auv niab ho tsw kub hnyiab ntxiag xwb ces ib pliag zoj koj yeej yuav hnov hais tias tus phim nyuj vais ntawd nws yuav tshwm sim los. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm tau nthos nkaus lub raj xyoob uas yawg Ntxoov Xeeb ntim ob tug nyuj ciab npam fas ntawd rau hauv ces nws txawm rov qab los rau nram tsev no thiab los nqa nws rab phom Hmoob npaj suab phom tshuaj phom rau hauv nws lub hnab sia kiag ntawm duav ces txawm taug kev taws rov qab tuaj mus lawm. Nws thiaj li hais rau nws poj niam me nyuam hais tias, koj niam, neb nyob na, kuv mus zaum no seb yuav zoo li cas, yog hais tias kuv tua tau tus phim nyuj vais ntawd no ces kuv mam li rov qab los. Ho yog tsis pom kuv los lawm no ces txhais hais tias kuv tua tsis tau tus phim nyuj vais ntawd es ntshe kuv yuav tsis tau los ntsib nej cov niam tub lawm. Ces thaum nws hais li ntawd tag rau nws poj niam me nyuam ces nws txawm rov qab sawv kev mus rau puag tim lub roob uas lawv mus pla yom hav zoov tid lawm. Yawg taug kev mus mus ib hnub, hnub qaij nroos twb yuav luag tsaus ntuj lawm thiab. Yawg Ntsuab Toog mam li rov qab mus txog rau ntawm lub chaw uas cov hluas ntawd tuag pw pawg lug tib co niag uas twb tsam tsam lawm, rau qhov hais tias twb tuag tau ib hnub thiab ob hmo lawm ces ua li hais niag tuag nyoos li ntawd thiab ces tsw tsw phem tsw tsw ntxhiab kawg nkaus li thiab yoov los twb los nteg nteg qe rau lawm thiab. Yawg mus txog ces ua li hais yuav quaj los tsis zoo quaj, yuav nyiav los tsis zoo nyiav, tiam sis tseem tshuav yawg txoj hauj lwm uas yawg ua tsis tau tiav, yawg yuav tsum ua kom tiav. Yawg thiaj li txawm mus sau tsuag tsuag tau ib co taws los rauv kiag lub qhov cub cig ntsa thuav lawm ntag. Lub sij hawm ntawd yawg thiaj li txawm mus txiav kiag tau ob re nplooj uas cov nplooj tseem ntsuab ntsuab ntawd coj los pov kiag rau hauv qhov cub hauv uas nws cig kub hnyiab ho tawg paj uas nws cig kub hnyiab ncho pa dub nciab ho yeej tawg nrov plij plij plej plej hauv li tsw kub hnyiab ntxiag xwb. Ib pliag zoj uas cov pa ntawd nws mus ncig thoob, ib pliag zoj uas cov pa ntawd nws mus thoob plaws rau lub hav zoov ntawd lawm. Ua li cas tsis hnov dab tsi nrov li ntsiag moo to xwb, nws txawm los zaum kiag ntawm lub ntug qhov cub ntawd. Ua cas tib pliag zoj xwb nws txawm sim hnov kiag ib nthwv cua mas tuaj txias zias pem hauv roob qhov qub pem uas tus phim nyuj vais khiav mus rau pem tuaj lawm ntag. Yawg mloog zoo zoo, nthwv cua ntawd tuaj dhau plaws ntawm yawg ntawd rau sab nrad lawm. Tib pliag zoj ua cas txawm sim hnov lub suab mas nrov xib xib xeb xeb ho nrov ib ib wb wb zoo nkaus ib yam li mus npua qhuav rhua ib ib wb wb puag pem hauv roob hauv hav pem los lawm ntag. Lub sij hawm ntawd ua li cas lub raj xyoob uas yawg tuav rawv ntawm tes ntawd mas tsuas pom co qis txoog ho hnov nrov tij tij tauj tauj khib khib khooj khooj hauv tuaj lawm xwb. Nyob rau thaum no yawg thiaj li paub kiag hais tias yuav tsum yog niag ntsej muag dab phim nyuj vais phem ntawd rov qab los lawm xwb ntag. Yog li ntawd yawg thiaj li txawm zaum twj ywm ntawm lub qhov cub ntawd yeej tsis nti li. Zaum zaum ntawd ib pliag zoj ua li cas hnov lub suab mas ua los ze zus ze zus los ze ze rau ntawm yawg nyob ntawd lawm ib koog zoov sab pem. Lub sij hawm ntawd yawg thiaj li txawm qhib hlo lub raj xyoob uas tus yawg Ntxoov Xeeb muab rau yawg ntawd ua li cas pom ya plho ob tug dub nciab nrov le hauv mus lawm xwb. Yawg yeej tsis paub hais tias yog dab tsi li. Thaum yawg pom ob tug dub dub ya nrov le ntawd mus rau ntawm koog zoov ntawm yawg nyob ntawd pem toj lawm xwb ua li cas tsuas hnov lub suab mas nrov ntij tij ntoog ntoog ho ib ib ub ob ub ub pem tuaj lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ua rau yawg ntshai kawg nkaus li tiam sis yawg ua tsis tau txoj twg, yawg thiaj li tuav rawv yawg rab phom ruaj ruaj rau ntawm tes thiab ntsia ntsoov rau pem seb yuav tshwm sim dab tsi tuaj. Nyob rau thaum uas lub suab nrov qej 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 mus nkaus li tej ntoo, tej xyoob tej ntoo tawg nrov khij khij khaj khaj ho lub suab nrov cuag dab tsi pem tib pliag ntshis xwb txawm ntsiag moo to lawm. Yog li ntawd yawg thiaj li txawm xav hais tias tej zaum yog tus dab phim nyuj vais ntawd nws swb rau tus yawg Ntxoov Xeeb no ob tug nyuj ciab npas fas ntawd lawm. Yog li yawg thiaj li txawm ntho nkaus yawg rab phom qaim loo ntawm duav thiab nkag ceev ceev mus rau pem koog zoov pem. Ua li cas lub sij hawm thaum yawg mus nkag nkag mus txog ntua pem no ua cas tib tug nyob tib pob thooj pem lub hauv paus ntoo pem zoo nkaus li tus liab kuj tsis yog tus liab, tib tug cov plaub mas ntev li ntev ho plaub daj rhuv ho ntawm hauv siab mas liab ploog xwb, pheej ai rau ntawm lub hauv paus ntoo ho ntshav ncauj si lawm, ntshe yog ob tug, ntshe yog yawg Ntxoov Xeeb ob tug nyuj ciab npas fas ntawd tau muab tus dab phim nyuj vais no nrau ua rau nws sab heev li. Yog li lub sij hawm ntawd yawg nkag mus txog ua rau tus dab phim nyuj vais no nws yeej ua li hais nws txuj ci hwj huaj los tag thiab nws swb rau ob tug nyuj ciab npas fas ntawd lawm ces nws yeej nyob tib pob ntawm hauv paus ntoo ntawd ntshav si lawm yeej tsis nti, tsuas yog hais tias qhov muag tseem ntsa ntsais tsis tau tuag xwb. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd yawg Ntsuab Toog nws chim heev li, yawg thiaj li txawm rho hlo yawg rab phom Hmoob ntawd qi nkaus qhov muag tsos ncaj ncaj lub taub hau xa tib teg nkig nkuav nrov phoob ua nws taub hau ntsoog ntxaws rau ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd yawg thiaj li txawm muab yawg lub raj xyoob rov qab los qhib hlo, ces txawm pom ob tug ya dub lus rov qab los nkag kiag rau hauv lub raj xyoob lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd yawg Ntsuab Toog nws chim siab heev li, nws thiaj li txawm tho hlo nws rab riam nqa ncaj nraim mus rau ntawm tus phim nyuj vais thiab muab tus phim nyuj vais ntawd lub taub hau txiav tu nrho. Yog li ntawd thaum nws tua tus dab phim nyuj vais no tuag lawm, nws thiaj li txawm rov qab nqa lub raj xyoob uas muaj ob tug nyuj ciab npas fas uas yawg Ntxoov Xeeb muab rau yawg Ntsuab Toog nqa mus no thiab nws thiaj li kwv nws rab phom rov qab los rau tim zos no lawm. Lub sij hawm thaum los txog tim zos no, lawv txhua tus pom yawg Ntsuab Toog rov qab los txog lawm, lawv thiaj li dhia zom zaws tuaj saib. Lawv thiaj li hais rau yawg Ntsuab Toog hais tias yawg Ntsuab Toog mus ua hauj lwm zoo li cas xwb, puas qoos tes thiab. Yog li yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm hais rau lawv hais tias txhua yam kuj mus tau li lub siab xav thiab kuj ua tau txoj hauj lwm zoo lawm, tab sis qhov tu siab mas yog tu siab hais tias yawg coj lawv tsib tug tub ntawd tuaj tuag tas, ces tsis pom qab yuav hais li cas rau cov niam cov txiv ntawd. Lub sij hawm ntawd yawg Ntsuab Toog thiaj li txawm rov qab nqa lub raj xyoob ntawd mus rau yawg Ntxoov Xeeb thiab thiaj li mus ua yawg Ntxoov Xeeb ib los tsaug. Tom qab ntawd ces tus tswv zos uas tus xeev laus nyob rau hauv nws thiaj li hais rau lawv cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv hais tias kom lawv sib pab mus coj tsib lub cev tuag tim roob tid los. Yog li ntawd lawv cov txiv neej thiab cov hluas thiaj li txawm tau sib pab mus coj tsib lub cev tuag uas nyob rau tim hav zoov tid los. Ces lawv txawm coj los ua dab ua qhua, rau qhov hais tias twb tau ntau hnub lawm ces nws twb tsis tshua zoo nkauj. Lawv thiaj li txawm coj los ua dab ua qhua tau li ntawm ib leeg ib hnub ob hnub ntawd xwb, ces lawv txawm coj cov hluas ntawd coj mus zais coj mus pov tseg tag lawm. Ho nyob rau ntawm cov tub ntawd cov niam thiab txiv los lawv kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau Ntsuab Toog thiab, vim hais tias Ntsuab Toog lawv los kuj yog kwv yog tij niam txiv ib plab yug thiab. Ho kuj tsis yog hais tias Ntsuab Toog muab lawv tua pov tseg, tsuas yog hais tias yog tus dab phem tus dab tsis zoo los ua li ntawd rau lawv lawm xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los ua rau yawg Ntsuab Toog no nws kuj ntshai kiag txoj kev mus yos hav zoov hav tsuag, vim hais tias nws tau pom nws cov me nyuam tuag tag rau ntawm nws lub xub ntiag los yog nws ob lub qhov muag ntsia ntsoov lawm. Yog li ntawd nyob rau qhov txhwm txheej los yog hais tias zaj dab neeg no nws kuj tshwm sim thiab txaus ntshai kawg nkaus li ntawd. Yog li kuv tus tham los kuv kuj muab tham raws li qhov lawv muab tuaj thiab kuj muab tham los xaus li no lawm xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias yuav tsis tau kev lom zem pub rau ib tsoom mloog sawv daws. Yog li ntawd peb mam li rov qab los sib ntsib thiab los soj qab mloog nyob rau zaj neej neeg tom ntej. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.